Shalom à tous, et on continue Bezrat Hashem, Shiur, Bechovot Alvavot, Shara Bitachon, la porte de la confiance, Bezrat Hashem. Azamar Nukvar, Kamat Varim, on a dit déjà plusieurs choses. Chez Ben Adam, Shelo, Bitachon Bachem, quelqu'un qui a confiance en Dieu. Amarno, chez Mamon, Shelo, son argent va être utilisé à bon escient. Ou Ishtamesh, Bakesef, Shelo, et Bijil la Sot Torah Mitzvot, pour faire Torah Mitzvot, Kede, les Shalem à la Chovot, Shelo, pour payer les dettes qu'il a. Qui Ben Adam, chez Enlo, Bitachon Bachem, quelqu'un qui n'a pas confiance en Dieu. Gam, chez Shelo, Kesef, même quand il a de l'argent, où l'homme Shalem Mashur Chayav, il ne paye pas ce qu'il doit, il a peur qu'il n'aura pas. Aval, im ben adam sheshlo bitachon b'Hashem, si quelqu'un il a confiance en Dieu, vous yodea chez Arshava Kesef sheshlo bayadayim, l'argent qu'il a dans les mains, lo yalo et mol, il les avait pas hier. Donc qui lui a envoyé Mishalachlo Akadosh Baruch Hu, Dieu. Azolo mefached me'amachar, il a pas peur du lendemain. Azamarnu gam misheshlo bitachon b'Hashem, celui qui a confiance en Dieu. Imi yelo kesef, s'il va avoir de l'argent, lo be'echach. Où il hâte B'Hashem, c'est pas pour autant qu'il va venir mettre un coup de pied à Dieu et se séparer de Dieu ou s'éloigner de Dieu, qui il se sent que tout va bien, ou l'ochev la shurim, il n'est pas obligé d'aller au cours, ou l'ochev la minyan, il n'est pas obligé d'aller au minyan, ou l'ochev l'itrazek, il n'est pas obligé de se renforcer, qui yesh lo akol, parce qu'il a tout. Azamar mi shesh lo bitachon b'Hashem, yesh lo en, quelqu'un qui a confiance en Dieu, il a ou il n'a pas, ou d'avec B'Hashem, il est attaché à Dieu. Amarnu od toelet, une autre chose que emmène le bitachon b'Hashem. Chez Zenoten, l'homme, Menuchat Alev, ça lui donne un cœur paisible, tranquille. Il n'y a pas de problème de cœur, pas de problème de tête. En bayot shel lev, en bayot shel rosh. A kol zorem, a kol tov, tout va bien. En lo stress, il n'a pas de stress. L'autre sarif la kachat kadurim, il n'a pas besoin de prendre des médicaments pour se calmer. Azamarnu gam bisrudze, grâce à ça. Ou lo ishtagia, il va pas devenir fou, la lechet lechapes kesef bemkomot acherim baolam, dans d'autres endroits dans le monde et devenir fou. Ou il sait que Dieu peut lui donner sa parnassa dans l'endroit où il se trouve. Derech hagav zemanien, c'est intéressant de voir chez Orim Shelanu, quand nos parents nassou mi-médinot à Alger, Maroc, Tunis, quand nos parents ils ont voyagé du Maroc, de la Tunisie ou de l'Algérie, les Médinot Khadashot, ils sont partis dans des nouveaux endroits. Il y a Sharbef Alchou, la Haaretz, il y en a beaucoup qui sont partis en Israël, Arbe Alchou, les Tsarfat, beaucoup sont partis en France. Ken, Az, En Malasot, ils étaient obligés de partir. Az Batrou Bachem, Shachem Yazor Lahem. Ils ont eu confiance en Dieu, que Dieu va les aider où ils vont arriver. Un Arton Sechem Liot, Imoto Bitachon, Nefachot, vraiment avec ce même espoir, cette même confiance en Dieu. Shakadosh Baruch Hu, Efo Shenilech, où on va aller, où Yazor Lanu, il va nous aider. Ve'az Omer Kacha, chez Im Ben Adam Yeshlo Bitachon B'Hashem, si quelqu'un a confiance en Dieu, Azmi Meile, Enlo Ogmata Nefesh, il n'a pas de souffrance à l'intérieur de lui, il n'a pas de souffrance morale, Enlo Ogmata Nefesh, ou l'autre Tzarich Lidvoa Ferchad Babeddin, il a besoin de porter plainte contre personne. La morale chez Tzarich, les familles, des fois il faut. פעם אחת, משהו דרך אגב, en passant, פעם אחת שאלתי את הרב שלי, je posais la question à mon rab, je lui ai dit, תגיד לי, לפי ביטחון בשם, d'après la confiance en Dieu, אז הכל מה שקורה, tout ce qui se passe, זה לטובתנו, c'est pour notre bien, נכון? הוא אמר כן, oui. אז אם ככה מישהו עשה לך משהו לא טוב, quelqu'un t'a fait quelque chose de mal, אל תתבע אותו, ne porte pas plainte contre lui. Lama, Kimash et Wassa, ce qu'il a fait, c'est Masha Hashem Rata, c'est ce que Dieu voulait. Azomar Lilo, il m'a dit non. Yesh Dvarim Batorah, Shomeret Lecha Ken Lidvoa. Il y a des choses où la Torah te demande d'aller attaquer une personne. Aval Lama Taoseze, pourquoi tu fais ça? Lo Kede la Sot Lora, pas pour lui faire du mal. Ata Tsarich la date, la Lechet Lesham, tu dois aller là-bas. La date chez Kolma, chez Kara Lecha, tout ce qui s'est passé, tout ce qui t'est arrivé. À Kol Ayale Tovatra, tout était pour ton bien. Même le dommage qu'il y a eu Chaz Shalom. Gama à Nezek Shaya, Zaya Kol Met Hashem, tout vient de Dieu. Aval Lama Taosezaz, pourquoi tu fais ça? Kedelo Lashir et Ayudi Azé Bamatzav Efoshe Unimsa. En fait, tu portes plainte contre lui, pas pour te venger ou pour récupérer l'argent qu'il t'a pris. Ça, c'est sûr que tu dois récupérer. C'est Baruch Shatat Tzarich Larzir. Aval Atolech Lesham, tu vas là-bas. Kedesh Ayudi Azé, Yavin, pour que ce juif là il comprend. Shaolam ou l'OFK, que le monde il n'est pas laissé à l'abandon. Mais s'il va venir, il va refaire ça à d'autres personnes. Il va recevoir encore une plainte. Grâce à ça,
אולי הבן אדם כבר יחזור בתשובה, peut-être qu'il va faire תשובה, אולי הוא כבר יפסיק לעשות שטויות, il va arrêter de faire des bêtises, כי הוא כבר שילם פעם אחת, il a déjà payé une fois, אז הוא ילמד לקח, il va apprendre un enseignement, אז למה אתה עושה את זה? אתה יודע שהכל מאת השם, tu sais que tout vient de Dieu, למה אתה עושה את זה? pourquoi tu fais cela? כמובן אנחנו מדברים על בית דין רביני, on parle d'un בית דין rabbinique, on parle pas d'un בית דין normal, זה עוד הפעם אני משאיר את השאלה הזאת לרבנים שלכם, je laisse cette question-là à votre rave, il saura vous répondre si vous avez un problème avec quelqu'un, il y a un micho, אבל ברוך השם בתקופה שלנו, עכשיו, dans notre période à nous, plus personne n'a de problème avec personne, אף אחד אין לו בעיות עם אף אחד, בעזרת השם שיהיה לנו שלום, qu'on ait le shalom, בעם ישראל, dans le peuple d'Israël, וככה ניגאל במהרה בימינו, comme ça on va être libéré très prochainement. בקיצור לענייננו, הבוטח בשם, הוא נמנע מהעניין של עוגמת הנפש. אין לו עוגמת הנפש, il n'a pas de problème intérieur où il vit pas bien la chose, il se dit pourquoi il m'a fait ça et pourquoi il m'a dit ça, למה הוא אמר לי את זה, למה הוא עשה לי את זה. דרך אגב, אתם יודעים, פעם אחת אני מכיר מישהו, je connais quelqu'un, שבאמצע הרצאה, en plein milieu d'une conférence, מול מלא אנשים, en plein milieu de plein de gens, יש איזה רב, il y a un רב, הוא אמר תוכחה לאיזה מישהו שהיה מפריע, il a fait une remontrance à quelqu'un qui dérangeait la conférence, Ben Adam, Bechutzpato, la personne avec toute sa splendeur et toute sa chutzpa, comme on dit en Israël, Itnapel alav bemilim, il lui a sauté dessus avec des mots encore pires, moul kulam devant tout le monde, vata kacha, et toi t'es comme ci, et toi t'es comme ça. והרב הזה ישב ליד רב אחר, ce רב là il est assis à côté d'un autre רב. ואומר לו, il lui dit dans l'oreille, תחזיקו אותו, או תוציאו אותו, sortez-le. לפני שאני מתפרץ, avant que j'explose. ואז הרב השני, le deuxième רב qui était à côté de lui, il הסתכל, אמר לו, אתה מאמין בהשגחה פרטית? Tu crois en la providence divine? אז הוא אמר, כן, il a dit oui. אז הוא אמר, גם זה, ça aussi, זה השגחה פרטית, c'est providence divine. תשמע מה הוא אומר לך, écoute ce qu'il te dit, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רוצה להשמיע לך מסר. peut-être que Dieu veut te faire entendre un message. ואז הוא מספר, הוא נרגע, il s'est calmé, הוא אמר, ישתבח שמו לעד, הכל טוב ויפה. טוב, זה אסור מה שהוא עשה, ça que ce qu'il a fait c'était interdit. זה שהוא צריך או לחזור בתשובה, soit il va faire תשובה, או יצטרך לתת דין וחשבון, ou peut-être que même il va devoir donner des comptes à הקדוש ברוך הוא, זה בעיה שלו, c'est son problème עכשיו, כן? אבל הוא כלפי מה שהוא קיבל par rapport à ce qu'il a reçu, הוא צריך לדעת, il doit savoir שמה שקרה, ce qui s'est passé, זה הקדוש ברוך הוא, c'est Dieu. אז אמרנו גם, מי שיש לו ביטחון לשם, celui qui a confiance en Dieu, כן? אז הוא בוחר לכתחילה עבודה לא מסוכנת, il choisit un travail qui n'est pas dangereux, עבודה שמתאימה לו, un travail qui lui convient. ואז אנחנו ממשיכים. On commence רק כדי להגיד, 10 שיעורים הראשונים שעשינו, les 10 premiers שיעורים, אנחנו עדיין Kemin Agdama, on est comme dans une introduction à ce que va nous dire le Chovot Levavot. Mimachar ou là Yom Rishon demain ou sûrement dimanche, on a très de voir Perek Aleph, on commencera avec le Perek Aleph, Az lo meuchar, c'est pas trop tard, Kulam Yecholim Listaref, tout le monde peut rentrer. Vechad Atoalot, Isha Boter Bachem, sa mère Bechol Dabar, Shachem Mesavev Elav. Et la chose la plus extraordinaire, Adavar Chigadol, Milorot Simcha, qui ne veut pas la joie, Yodim She Asimcha Potachat, et Kol Hasharim, la joie ouvre toutes les portes. Moi, je sais pas, Rav Echt, Diber, il a parlé avec le rabbi, et il s'est plaint sur pas mal de choses, sur quelques petites choses, je sais plus c'était quoi. ואז הרבי אמר לו, תדע לך, שמה שקורה למטה קורה למעלה, ce qui se passe en bas se passe en haut, ואם למטה אתה תחייר, si en bas tu vas sourire, או אני חושב שהוא דיבר על בעיות של מישהו אחר, ou il a parlé des problèmes de quelqu'un d'autre, je veux pas dire de bêtises, אני לא רוצה להגיד שטויות, אז הוא אמר לו, רק בעצם זה שאתה מחייר, par le simple fait que tu souris, זה פותח, ça ouvre את השערים, ça ouvre les portes là-haut, ça ouvre les conduits, זה פותח את הברזים למטה, שיהיה טוב, que ça se passe bien. Le rabbi dit, par le simple fait, עצם זה שאתה שמח כלפי חוץ, même extérieurement parlant, tu es joyeux, זה כבר מספיק, c'est suffisant, כדי שלמי למעלה, pour que d'en haut, פותחים לך את הדלתות, on t'ouvre les portes. אז מי לא רוצה, qui veut pas, אז אומר כדי להגיע לזה, pour arriver à ça, צריך להיות בוטח בשם, il faut avoir confiance en Dieu. אם אתה בוטח בשם, si tu as confiance en Dieu, אז אתה יכול להיות בשמחה, tu peux être joyeux. אז הוא אומר, אז בן אדם כזה,
Kol ma sheikre, tout ce qui va se passer, ou sa mère. Gam imu negativo, même si ça va à l'encontre de sa nature. Arbe pa'amim, advarim b'chaim, les choses dans la vie, olchim neged ateva shelcha, vont à l'encontre de ta nature. Neged à havana shelcha, contre ta compréhension. Neged à principe shelcha, contre ton principe de vie. Ah, c'est caché, tu fais la tête, à ta porte-souffle, caché lecha, tu as du mal. Lama, ki zelo, machata choshev, c'est pas ce que tu penses. Zelo machata mamin, c'est pas ce que tu crois. Ve'az zeolech nigdecha difamim, ça va des fois contre toi. Marval ben adam, shesh bitachon b'Hashem, ou yodea, she'akol met Hashem. Il sait que tout vient de Dieu. Azukai, ou mesugal, gam b'matzav kazem, dans cette situation-là, la shir et achiyuch ala panim. Laisser son sourire sur le visage. כמה פעמים, אני לא מדבר עכשיו, אני לא הולך רחוק, je vais pas loin. אני לא מדבר על דברים חס ושלום שהם מאוד קשים, je parle pas des choses qui sont très dures à vivre et à subir חס ושלום, שלא יהיה על אף אחד מישראל, qu'il n'y ait aucune épreuve, surtout לעם ישראל. אבל הדברים הקטנים של החיים, les petites choses de la vie, מישהו אמר לך משהו, quelqu'un t'a dit quelque chose, הלכת לעבודה, t'es parti au travail, ולא התנהגו איתך כמו שרצית, ils se sont pas comportés avec toi comme tu espérais. וכולי וכולי, ולקח לך את המקום שלך, il a pris ta place, ובאת לבית הכנסת, t'es venu à la synagogue, וזה המקום שלך, c'est ton endroit, וכולי, ולקחו לי, on m'a pris, ואין כבוד, il y a plus de respect dans cette génération. אז צריך לפעמים לשים את הדברים בפרופורציה, faut mettre les choses en proportion, ולדעת, טוב, השתבח שמולד, כנראה פעם הבאה אני צריך לקום יותר מוקדם. peut-être que la prochaine fois, je dois me lever un peu plus tôt. אז הוא אומר, משהו טוב עבורו בכל ענייניו. כמו שעושה האם הרחמניות לבנה שרוחצת וחותלת אותו וקושרת אותו. Et ça c'est extraordinaire, il ramène un exemple que chez Gam Admor Azaken Mevi, que même aussi le Admor Azaken il ramène, chez כמו תינוק, comme un bébé. התינוק מה הוא עושה? qu'est-ce qu'il fait? הוא בוכה, il pleure. רוצים בסך הכל להחליף לו את החיתול, on veut juste lui changer la couche. אבל מה עושה הילד? לא רוצה. j'ai pas envie, והוא בוכה ולא רוצה, והוא מסתובב והיא se tourne. אז מה צריך לעשות? qu'est-ce qu'on va faire? לתפוס את הידיים, attraper les mains, לתפוס את הרגעים, attraper les jambes, et commencer à les nagev, להתחיל לנגב, on doit commencer à nettoyer. באותו רגע, au même moment, הילד חושב שעושים לו רע. l'enfant il croit qu'on lui fait du mal. הילד חושב שתפסנו אותו, qu'on l'a attrapé. הילד חושב שהוא כבר תקוע, il est bloqué. אבל האמא אומרת, רגע, בני, mon fils, אני אוהבת אותך, je t'aime. אני לא יכולה לתת לך להסתובב ככה, je peux pas te laisser, c'est de la pitié, je peux pas te laisser te balader comme ça. תחשבו על מה אנחנו מדברים, pensez à quoi on parle. זה דבר מסריח, c'est quelque chose qui pue. היא צריכה להחליף לו את החיתול, elle doit lui changer sa couche. אבל היא לא רואה שזה מסריח, elle voit même pas que ça pue, כי היא אוהבת אותו, parce qu'elle aime. אז היא מוכנה ללכת, elle est prête à aller, ולעשות ניגו ועלה maintenant nettoyer, העיקר שהילד יהיה נקי, que l'enfant il soit propre. אומר הרבה פעמים ככה זה בחיים, c'est souvent comme ça dans la vie. הקדוש ברוך הוא מחליף לנו חיתול. Dieu il nous change notre couche. החיתול של כל הדברים הלא טובים שאנחנו עושים, la couche de toutes les mauvaises choses qu'on fait. והשם רוצה שנהיה נקיים, et Dieu il veut qu'on soit propre. אז לפעמים הוא תופס אותנו, des fois il nous attrape un petit peu, כן? לפעמים הוא שם אותנו קצת ככה בצד, il nous met un petit peu sur le côté, והם לא מבינים מה קורה, on sait pas ce qui se passe, חושבים שהכל תקוע, on pense que tout est bloqué, כמו האמא שתופסת את הילד, comme la femme et la maman qui attrape cet enfant-là, אבל בעצם, en réalité, השם מנקה, Dieu il nettoie, אז רוצים שהכל יהיה ברחמים, tout soit avec la miséricorde, הכל יהיה בצורה הכי טובה, de la meilleure manière qui puisse y avoir. אבל הבן אדם שיש לו ביטחון השם, quelqu'un qui a confiance en Dieu, כל מה שקורה הוא מבין שזה אבא האוהב. C'est son papa qui l'aime, qui est derrière. אתם יודעים שיש משל, il y a un משל, שפעם שמעתי d'une fois, j'ai entendu, שגם לפעמים כשמרגישים רחוקים מהשם, des fois on se sent loin de Dieu, שמרגישים קצת, שדוחים אותנו, on sent qu'on est repoussé, éloigné d'Akadosh Baruch Hu. זה במשל של ילד, c'est à l'image d'un enfant, שלפעמים האבא לוקח את הילד בברכיים. Papa il prend son fils, j'ai parlé de la maman, on parle du papa maintenant. עכשיו אנחנו נדבר קצת על אבא, כי יש לו גם תפקיד, il a aussi un rôle, והוא לוקח את הילד על הברכיים, il prend son fils sur les genoux, והוא משחק איתו, והil joue avec lui, והילד על השולחן, il est sur la table, ואז הילד מתחיל לשחק, il commence à jouer. אז האבא עושה לו ככה, il lui fait comme ça, il אומר לו, נו, תפסיק, arrête. הוא ממשיך, il continue. אז אמר לו, נו, תפסיק, arrête.
והילד כבר מתחיל לתפוס את המפה, כן? il commence à attraper la nappe, והוא דוחף, והיא vient, il pousse, et il enlève, וזה מפריע לכולם, ça dérange tout le monde. האבא מתחיל לצעוק, le papa il commence à crier, hey, oh, tu arrêtes, והילד לא מפסיק, l'enfant il n'arrête pas. מה עושה האבא? qu'est-ce qu'il fait le papa? Clac! Il le met par terre, il s'en octobre à la rispa. מה קורה לילד? qu'est-ce qui se passe à ce moment-là? הילד בוכה, לא, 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 אני רוצה ידיים, je veux les mains. Et il tend les mains vers le papa, והוא מחזיר את הידיים לכיוון האבא, ומבקש מאבא, il demande à papa, נו קח אותי בחזרה, reprends-moi, אני כבר לא אעשה שטויות, je fais plus de bêtises. אז לפעמים הקדוש ברוך הוא, Dieu, שם אותנו בצד, il nous met de côté, כדי שנבין, qu'on comprenne, שעד עכשיו, jusqu'à présent, היינו על הברכיים שלו, on était sur ses genoux. אתה כבר לא מרגיש, tu ressens plus ça, hein? אז לפעמים נותנים לך מין ריחוק כזה, on te montre un certain éloignement, à l'intérieur de toi tu le ressens, בתוכך אתה מרגיש את זה, זה מפריע לך, ça te dérange, זה מה שנותן לך רצון, c'est ce qui te permet de pouvoir retendre les mains vers הקדוש ברוך הוא, להחזיר את הידיים כלפי הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר פה, האמא רחמנייה, elle vient, elle nettoie, על כוחו, כמו שאמר דוד המלך, כן? עליו השלום אם לא שיביתי ודוממתי נפשי כי גמול עלי אימו, כי גמול עלי נפשי. Et là, le David Amelech, il dit quelque chose d'extraordinaire. הוא אומר, תדע לך, sache une chose, שהקדוש ברוך הוא, שדיeu, וככה אני מרגיש, comme ça je ressens, il dit David Amelech, כשנולדתי, quand je suis né, כשהייתי רעב, quand j'avais faim, מה עשיתי, qu'est-ce que j'ai fait? Bachiti, j'ai pleuré. Tsa'akti, j'ai crié. Mais ma kibalti, qu'est-ce que j'ai reçu? Le sang de ma maman. Ken? Kibalti et ashadaim shel ima. Mazé omer, qu'est-ce que ça veut dire? Mais barrega shuayatino, quand il était bébé, aïm ou chashav à la parnassa, il a pensé à la parnassa, ou chashav à la bituach loumi, il a pensé aux aides de l'État, ou chashav à la cheshma, il a pensé à l'électricité, ou chashav à la schardira, il a pensé au loyer. Lo. הוא יודע, הוא רעב, il a faim, הוא יקבל, il va recevoir. אז כדי לקבל יותר מהר pour recevoir un peu plus vite, הוא צועק, il crie. ומה הוא מקבל? il reçoit le meilleur endroit, המקום הכי טוב בשביל ילד pour un enfant, שהוא גם אוכל, il boit, il mange, וגם יושן. Et en plus il peut s'endormir. אצל האמא, של הממון. הוא אומר, אני ככה מאמין עד היום. comme ça David Amelech, je crois que jusqu'à aujourd'hui. שאני עם השם ככה, je suis avec Dieu comme ça. כל פעם שאני צריך משהו, à chaque fois que j'ai besoin de quelque chose, אז אני מקבל מהקדוש ברוך הוא, je reçois de Dieu. וכשאני, ילד צועק, זה תפילה, quand un enfant il crie, c'est une prière que nous on doit faire aujourd'hui, שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, on demande à Dieu, מה אנחנו מקבלים? גם אוכל, à manger, וגם בידיים של אבא, dans les mains de papa. איך מרגישים, comment on se sent? אפשר ללכת לישון, on peut aller dormir. למה דווקא העניין של הצעקה היא חשובה, c'est important, כי זהו, האמא תיתן לילד, elle va donner à l'enfant. כי היא מרגישה מתי היא צריכה לתת, elle ressent quand elle va donner. אבל כשהוא צועק, quand il crie, היא ממהרת, elle s'empresse. אז אולי אפשר להגיד, peut-être on peut dire comme ça, שכשהיהודי צריך משהו, השם יודע, הוא מרגיש, Dieu il sait, Dieu il sent qu'il a besoin. אבל כשאתה כבר מתפלל, tu pries, אתה זועק אל השם, tu hurles vers Dieu qui t'emmène la chose בעזרת השם, שזה יהיה לטובתך, que ça soit pour ton bien, אז זה ממהר את הפרוצדורה, ça avance la procédure. ואנחנו ממשיכים, ואם מפתחים את זה, si on développe un peu ça, שהוא אומר, ואז הוא קיבל את השדיים של אמא, il a reçu les seins de sa maman, ואז הוא גם, התינוק אוהב את המקום הזה, il aime cet endroit là, והוא נרדם, et il s'endort, מה זה אומר לנו, ce que ça veut nous dire? אתם יודעים, אנשים, כמה פעמים אנחנו מדברים, צריכים תרופות, ils ont besoin de médicaments, כדי לישון, pour dormir. מאיפה זה בא? d'où ça vient? מכל הבלבולים, de tout ce que l'homme il vient à l'intérieur de lui, בראש, בלב, dans sa tête, dans son cœur, הוא לא מצליח לישון, il n'arrive plus à dormir. אז בן אדם שיש לו ביטחון, בשם quelqu'un qui a confiance en Dieu, אז הוא אצל ההורים, הוא אצל אבא, אצל אמא, il est chez papa, il est chez maman. וכשאתה אצל אבא או אצל אמא, quand tu es chez papa ou chez maman, אז אתה מרגיש טוב, tu te sens bien. אתה מרגיש שאין דאגות, tu sens qu'il n'y a pas d'angoisse. הם משלמים שכירות, c'est eux qui payent le loyer. הם משלמים חשמל, c'est eux qui payent l'électricité. הם משלמים על הקניות, c'est eux qui payent les courses. אז כשאתה מרגיש ככה, quand tu ressens que vraiment c'est comme ça, זה ככה, אתה יכול לישון, tu peux dormir.
Vezeh habitachon d'Hachem, c'est ça la confiance en Dieu. As bezrat Hachem, chez Nitrazek, qu'on puisse se renforcer. Shavua Abba, Kanire, la semaine prochaine, Anachnu, Natril, Gvarim, Kol Atnaim, Shel Bitachon B'Hachem, tous les prakim, tous les chapitres de dans quoi il faut avoir confiance, dans quoi ça demande ton travail à toi, Bemaz et Taloui Becha, Bemaz et Taloui Rak Bakadosh Baruchu, Ve Natril Gvar Perek Aleph, on commencera le premier chapitre, Bezrat Hachem, ou Bishuato, Psorot Tovot, Shabbat Shalom.